Менің аты жөнім Жанғали Көзімбай. Арнайы бизнестермен айналысамын. Кішігірім кофе ханаларымыз бар, жүгіру мектебіміз бар и пайдалы тағам өнімдерін шығаратын орнымыз бар. Бизнес ол оңай нәрсе емес. Бизнесте жұмыс жасау үшін адам біріншіден өмірге деген талпынысы жақсы болу керек. Жасаған жұмысыңыз адамдарға пайдасы болу керек. Бизнес жобасында жүргендіктен ауыр қиыншылықтар болады. Соның бәрін жеңе білу үшін осы жүгіру мектебі арқылы біз кішігірім осындай социалдық формат аштық. Осы жүгіру мектебі арқылы жастарды ойларын өзгерткіміз келеді. Олар жаман қылықтардан, арақ ішуден, темекі тартудан, нашақорлықтан айырылсын деп, тек қана осы дене шынықтыру арқылы адам өз ағзасын, өз ойын, өзіне деген арманына жете біледі. Біздің арманымыз, біздің мақсатымыз көп жастарды осында жүгіру арқылы жақсы өмірге деген талпыныстарын қолдағымыз келеді. Жаңа Қазақстанды жаңа буындап үлкен жетістіктерге жеткізейік деп шақырамын. Ең бақытты адам ол денсаулығы жақсы адам, семьяда жақсы болады, жұмысы да жақсы болады, бизнесі жақсы болады. То есть ол бүкіл арманын осы орындайды деп есептеймін. Сондықтан барлығын осындай бақыт тілеймін.